Bon apremidi, bienveni a la konferans de pres di mouvman Ti Planter Kann. E nou remersie zot pou zot sipor, kom dabitid, pou fer lepiblik konn nou mesaz e lalit ki nou pe amene. Azordi, lobzektif de nou konferans de pres, premierman, se pou fer enn kont randi de seki finn arive lasemenn dernier, le 22 me, nou ena mars istorik ki finn ena a Port-Louis, pou lapremier fwa, bann Ti Planter Kann finn mobilize, finn desann a Port-Louis pou demann nou drwa. E nou drwa, premie, se reklamasion de 2500 roupi latonn kann. Seki nou obzerve, se ki avan sa lamars pasifik la, ki le gouvernman e le Premie Minis finn inzer li dan sa aksion ki le mouvman Ti Planter Kann ti amene la, antan ki enn zwer. E mo explik mwa. Li, antan ki gouvernman, antan ki Premie Minis, nou konsider li ek so gouvernman kom enn larbit dan sa litiz ki opoz bann ti planter kann o sindika disik, o rafiner e bann distilleries ek bann IPPs. Le Premie Minis, ki li finn fer li? Li finn rod destabiliz le mouvman Ti Planter Kann samdi dernie avan so depar pou New York, e li finn apel de so azan politik, de azan MSM ki li finn nome kom manm dan sindika disik, dan so biro samdi dernie, e li finn osi pran de ansien manm de la MCAF, Mauritius Cooperative Agricultural Federation. Li finn fer zot vinn la, sa de manm la, MCAF finn fout zot deor, li finn amenn bann la laba, li finn fer prezante kom bann gran teknisien ki pe vinn met enn komite teknik pou travay ansam avek zot, pou gete kouma pou kapav rezoud le problem ti planter. Anfet, se te bann azan MSM, bann pseudo planter ki le Premie Minis finn amenn. E anplis, li finn permet li vinn dir ki nou, dan mouvman Ti Planter Kann, nou pe fer demagozi, nou pe apel a la mobilizasion, nou bann sif sirrealis, nou pa kone ki nou pe demande e tou sa. E pa fini, lindi, setadir de zour avan nou lamars, le konseye di Premie Minis, Misie Ken Arian, mo pran so nom bien, Misie Ken Arian, pa kone kot sape, kot li ti ete an 2014, azordi, li le lom orkes o biro di Premie Minis, li reapel samem sa bann pseudo planter la dan so biro, swadizan pe asize, pe travay serye, serye dan komite teknik pou determine konbien pou pey bann planter, e tanto pou fer sa la enn lese. Tou sa avek lobzektif pou demobiliz bann planter, pou dekouraz bann planter pou vinn dan nou lamars. Me tou sa la pa finn anpes bann ti planter vini, vinn donn nou koudme, vinn marse a Port-Louis, e tou bann kamarad de lapres ki ti la finn trouve ki malgre tou sa bann intimidasion ki finn ena la, bann tantativ di gouvernman pou destabiliz nou, la marche a été une réussite. Seki pli interesan, nou finn soumet enn let sa zour la o Premie Minis limem, e nou finn dir li tou seki nou pe dir, nou pe vini. Merkredi dernie nou kit let, zordi nou lindi, ni ena enn kout telefonn, ni ena enn let ki sorti biro Premie Minis, mem pou acknowledge seki nou finn kite avek li. Bliye pou dir nou vinn asize, vinn explike, vinn koze, pena nanye. De lot kote, nou finn osi kit enn let avek sindika disik. Nou ti fer enn konferans de pres enn mwa de sela, kot nou ti pe dir ki sindika disik pe detourn nou larzan. Larzan ti planter pe pey bann rafiner, larzan ki bizin revinn zisteman bann ti planter. E so landime, le direkter di sindika disik ti al dan enn zournal, ti al fer enn deklarasion ki nou bann sif erone. Be dan lalet ki nou finn ekrir li le 22 mars, zordi nou le 27, nou finn poz li bann kestion. Nou finn dir nou rann nou piblik le kontra ki zot finn signe pou le rafinaz ant bann rafiner ek le sindika disik. Rann piblik osi, donn nou enn kopi Les procès-verbaux de la réunion du conseil d'administration du syndicat DSIC ki finn aprouv peyman sa bann refining fee la a sa bann rafiner la. Anplis, nou finn dir li donn nou kontra e le procès-verbaux du conseil d'administration du syndicat DSIC, kouma finn arive ki zot finn pey 40 euro la tonn a bann rafiner pou bann kapasite initilize? Ou explik mwa. Sa de lizinn la, zot kapasite rafinaz, li ariv dan le 400 000 tonn disik sa. 370 000 tonn disik pou et rafine pli presizeman. Apel sa installed capacity. Moris finn export zis 230 000 disik blan, 230 000 tonn disik blan. Savedir 140 000 tonn an mwins. Kifer finn export otan? Parski samem disik ena sur le marse ki prodwir pou fer disik blan, leres se disik spesial. Alor, ladiferans ant 370 000 ek 230 000, 140 000 tonn, le sindika disik pran lor limem pou li, seki nou dir an angle, compensate. Li donn sa bann rafineri disik pou le mank a gagne 40 dolar, 40 euro la tonn. Se sa lakontradiksion ki nou pe denonse. Pou enn kapasite ki pa itilize, li pey 40 euro la tonn, setadir pre 1500 roupi. Me pou enn tonn disik rafine, li pe pey 5600 roupi. Kouma sa? Kouma zot ariv lor sa kalkil la? Letan nou finn demande, ziska zordi pena personn a la direksion di sindika disik, oubien bann rafiner, oubien bann baron sikriye ki finn gagn le kouraz mem pou fer enn deklarasion a lapres pou dir ki seki nou pe dir la, li erone ankor enn fwa. Nou pe atann zot, nou pe atann le sindika disik, e mintnan nou finn demande ki ena enn lasanble zeneral ki sindika disik, dapre so konstitision, li bizin konvoke a la demann de bann planter. Nou pe demann enn lasanble zeneral de tou bann planter. Ena 12 000 ti planter ki reste, plis ena enn karantenn gro planter. Nou pe demann sindika disik konvok enn lasanble zeneral de tou bann planter o pli vit. Ziska azordi, silans radio partou. Okenn repons. Ke se swa di kote di gouvernman, ke se swa di kote di sindika disik. Donk, nou, nou pe atann zot de pie ferm, ena bann kont pou zot rande, e nou pe donn nou ziska le 14 zin, kan nou pou ena lareinion post-bidze a Saint-Julien, kot lapres pou invite, evidaman, nou pe donn zot ziska le 14 zin pou zot reponn. Si zot pa reponn, mem le gouvernman, mem le sindika disik, be lerla nou pou kone ki aksion ki nou pou pran. E nou pou pran aksion. Sa zour la, petet le 14, nou ava dir ki aksion nou pou pran. Donk, pou azordi, vwala, de ma par, seki mwa mo ti ena pou dir. Mintnan, mo ti pas laparol mo kamarad Ramdari, answit kamarad Sangoun, e lerla kamarad Nem. Lerla, si ena bann kestion, bann kamarad, zot kapav poze, nou reponn. Kamarad Kailash. Mersi, mersi lapres, mersi kamarad Pradeep Jeeha. Dabor, gran mersi zot mem, gran bravo zot mem, lapres. Ena bann radio mem dan zot gran zournal, zot fer resortir ki ena lamars bann ti planter kann dan Porlwi. E ziska dernie minit, zot inn soutenir nou. E gras avek zot kominikasion e tou bann zefor ki tou kamarad inn fer, nou finn ariv gagn lafoul extraordiner. Mo pou dir, ankor enn fwa, ki sa premie minis ki nou ena la, sa minis finans la, li'nn swazir so kan. Zot inn trouve zot mem. Tou ti planter pe koz sa. Ki de zour, trwa zour avan nou lamars, toulezour dan informasion pe montre enn item. Pe trouv bann nouvo reprezantan planter. ki fek ne. E Premie Minis vinn konsider nou kom bann demagog, ki nou pe donn bann sif erone, li pa korek sa. Li pa korek. Si sa Premie Minis la ti ena enn fose kann, li pa ti pou koz parey. Li tre, tre tousan e sagrinan ki dan enn moman parey kot nou bizin enn Premie Minis ki konsider li kouma enn papa, vinn apel nou pou dir nou, vini, vinn explik zot problem. Pa dir li pa kone. Pa dir li pa kone ki ti planter vreman dan soufrans. Pa dir li pa kone kan li pe roul dan loto, li pe trouv tou sa karo kann la pe abandone. Pa dir li pa kone depi ki li finn vinn dan gouvernman, desam 2014 a se zour, ki anba li preske 10 000 ti planter kann inn evapore. Pa dir li pa konn tou sa sif la. Pa dir li pa kone ki dan Mauritius Sugar Syndicate, right, rafinaz, le pri di rafinaz finn triple pandan so manda. Nou nek pe dir ki nou, nou pe atir latansion. Kot nou kas pe ale, nou pa pe dakor. Alor, ou apel sa ki nou pe fer demagog? Se lademagozi sa? Non. Premie Minis, ou pe indwir oumem an erer. Parski nou, nou pa pe fer demagozi, nou pa pe vinn dir kiksoz ki nou pe invante. Dayer, sa bann sif la, li sot dan liv sindika disik. Enn exper kontab ki finn prepar sa. Nou pe invit Premie Minis vini nou explik li. Me li'nn swazir lot kan. Right? Li pa'nn swazir kan pou soutenir bann ti planter. Li'nn swazir kan bann sikriye ki pou protez bann la. Deziem zafer, sa trwa, kat zour avan nou lamars, sa kalite presion pe gagne pou fer bann planter vinn form enn komite teknik. Inn pran kat planter, nek inn pran zot, inn fer zot asiz dan enn komite. E sa kat planter la pou reprezant planter Lil Moris. Ler ou get sa komite la mem, me nou depi o depar, e nou ti fini dir nou pa krwar dan okenn komite. Nou ti fini dir ki napa met okenn komite, parski inn ena sitan komite dan sa gouvernman la. Ernst and Young, BDO, Lenders Mill, enn ta komite inn fer, tou dernieman ti ena Joint Technical Committee. Kot sa inn ale? Kot pa ti ena reprezantan planter lor la, ni reprezantan travayer. Zordi nou bizin met sa dan tirwar. La pe al fer enn lot komite, kan sa pou termine? Alor, nou, nou pa krwar dan okenn komite, nou, nou krwar dan laksion imedia. Lakoz sa ki toultan nou pe kriye enn sel langaz, enn sel sif, 2500 latonn kann. Kanmem ou pe gagn 6500, ou pe gagn 5500, whatever. Ou, nou ti planter, nou kann, li vo 2500, ou bizin donn nou enn tonn kann. San pas par okenn komite, sa pri la bien etabli e nou kapav explik li. Alor, nou dir ankor enn fwa ki sak fwa nou tande ki ena bann reprezantan vinn lor televizion, vinn dir, e mem bann minis, hein, parfwa li bien, li sagrinan ki bann minis vinn dir sa, ki pri disik inn tonbe. Pri disik 8800, enn tonn. Right? Me, poz zot mem enn kestion, kouma zot aste 1 kilo disik dan sipermarse? Nou, dan nou pei, ki nou prodwir disik, Nou pey 1 kilo disik dan sipermarse 35 roupi. Fayda. Alor, 1 tonn, li fer ou 35 000 roupi. Right? Sa dan nou pei sa isi. Ou kapav pe rant lor tou marse internasional, ena plas pe fer dumping, ena plas li ena bann disik de kalite, pa de kalite. Ou pou gagne bann pri lor 12 000, 15 000. Me li pa pou nou sa. Nou, nou pe koz pou nou isi. Kot enn pei ki nou ti planter, nou fer kann, nou fer disik de kalite, nou fer sik spesio, nou fer disik blansi. Alor nou disik, li vann 35 roupi kilo e li fer 35 000 roupi latonn. Li pa 8800. Lamem ti planter gagn kantite kas ki li pe marke. Si gouvernman realiz bien, ena enn travay dan Lil Moris mem li kapav fer. Deziem zafer, lor kote nou bagas. Right? Si ou pe resi fer sa pri la vinn 2500 roupi enn tonn, mo donn ou garanti 12 000 ti planter ki finn evapore, definitivman zot pou rant dan aktivite kann. Nou pou ena enn surplus de 600 000 tonn bagas. Right? Charcoal, nou pou diminie. Deviz pe reste. Nou ena enn meyer ler oksizenn dan nou pei. Ena enn seri lefe domino kan ou pe aplik 2500 roupi enn tonn kann. Alor, mo panse, si ena bann teknisien kredib, ki mwa mo redir, mo pa trouv sa dan okenn minister, zot pou kone ki manier pou fer sa, pou fer sa peyman de 2005 la. Pena pou mont lor montagn pou trouve sa. E mo kondann Premie Minis, Minis Finans e Minis de Lagro-Indistri pou met sa komite teknik la. Nou, personn, sa 10 000 ti planter la, nou pa pou krwar dan sa komite la. E vwala enn tipe seki mwa mo ti ena pou dir, e mo pou remersie tou bann lasosiasion, bann ti planter, bann federasion, zot tou ki donn koudme. Enn gran bravo pou sa premie lamars la. E mo kone nou pe rezwenn le 14 zin, e sa li pou Domaine Reed a 4 er. Mersi pou zot atansion. Bien, avan mo pas nou kamarad Sangoul, mo ti anvi aport enn ti eklersisman, petet boukou bann zournalis parmi zot mem pa ekout sa laradio se matin. Le sindika disik pe dir gouvernman, met enn tax lor tou bann touris ki vinn Moris pou met plis kas dan zot pos. Nou bann ti planter, nou pa bizin sa, nou. Alor, ou fer touris pey enn tax pou lanvironnman. Taler, ou pou fer touris pey enn tax pou bann kamera ki pe servi dimoun. Right? Aster, pe fer touris pey tax lor disik. E sa osi, lor nou ti planter, nou pa dakor ditou ki gouvernman vinn met bann tax bits and pieces, kouma nou apel sa. Sindika disik bizin ouver so bann liv, bizin montre tou dimoun dan latransparans. Kouma li servi larzan, les recettes du sucre, e kouma li distribie sa, e kouma li protez bann rafiner. Lerla nou pou trouv kler. Lerla nou osi nou dispoze met latet ansam pou trouv bann solision. Nou, nou abitie dir, nou pa vann disik, nou vann kann. Donk, bizin aret koz disik, e sindika disik, to ou tar, li pou bizin disparet. Zot kontan, zot pa kontan, to ou tar, li pou bizin disparet. Mintnan, mo pas laparol a nou kamarad Sangoul. Apre sa, mo pas kamarad Sirpaz. Mersi, hein. Mwa, mo trouv sa problem la inpe boukou pli grav, hein, parski sitiasion kot nou pe viv aster la, stratezi se afebli bann departman, afebli enn institision, apre eliminn li. Mo gagn linpresion, Kouma Angle dir, give a dog a bad name and hang him. Se sa seki pe arive. Parski tou sa bann institision, departman ki'nn mete, se avek boukou lalit ki bann planter dan lepase inn amene. Inn met bann gard-fou partou pou ki pena bann inzistis. Me zordi, tou sa bann departman la, kouma dir, inn koronpi. Vedir travay ki zot pe fer, zot ti sipoze fer, zot pa pe fer zordi. E sa inn kre enn degou parmi bann kominote planter. Zordi, kan nou pe asiz la, onom tou sa bann planter, planter inn perdi konfians dan bann institision ki okip zot, pou ed zot, ki li MCIA, ki li SPMPC, ki li MSIRI, ki li sindika disi, ki li Minister Agro-Indistri. Dimoun nepli ena konfians. Alor, se enn sitiasion bien, bien grav, kan enn pep, kan enn kominote nepli ena konfians dan bann institision ki pe roul so pei. Li enn sitiasion tre, tre grav sa, e danzere osi anmemtan, mo krwar. E seki pli grav ankor, ki nou ena bann pseudo-intelektiel ki emet detanzaot bann lide pou manipil bann dimoun. Kisannla ki'nn dir ki lerwa disik inn mor? Pa nou sa. Lindistri disik ki nou ti dir avan, vander disik, hein, bann prodikter disik, se pa nou sa. Sa bann la mem zordi pe dir ki disik inn fini mor. Li bon zot kone, nou ti prezan dan enn konferans ena 2 mwa de sela, enn workshop sa, organize par EDB, hein, Economic Development Board, isi mem, dan Labourdonnais. E premie prezantasion ki'nn fer sa zour la, nou'nn fini konpran lespri, mindset gouvernman, Minister Finans kot li ete. Eliminn kann depi dan pei, fer bann devlopman fonsie, met smart city, intelligent city, IRS, vann later. Alor nou, nou pa krwar ladan. Nou bann planter, nou finn gagn, nou paran finn reysi gagn bout later avek boukou, boukou, boukou depenn, sakrifis. E nou krwar ki later li la pou prodwir manze. Nou bizin enn later ki kapav permet prodiksion manze. Sa li inportan pou nou. E zordi, tou dimoun dan Moris, dimoun ki pa plant kann osi, hein, li dan enn konfizion total. Be ki arive? Nou ki bizin donn planter larzan aster, nou ki bizin subsidize planter aster, parski pri disik pe tonbe, savedir kann pena valer. Alor, se enn de bann rezon ki fer nou dir bann planter, nou pou fer letour lil apartir le 14. Nou pou al dan sak landrwa kot ena planter kann, avek sif, avek rapor ki ena, pa nou ki'nn fer, bann departman ki'nn fer. Avek sif, avek rapor, nou pou al montre sa bann dimoun la, konvink sa bann dimoun la ki kann, ki bann reveni li amene dan sa pei la, ki bann kiksoz ki prodwir avek lakann, kisannla ki pran sa reveni la, e ki li gagne, e ki li merite, e kisannla permet sa linzistis la. Parski li inportan nou pwint ledwa lor bann dimoun ki'nn permet sa sitiasion la vini kot li'nn vini zordi. Si nou pe soufer, si planter kann pe soufer zordi, se ki parski bann politisien pa'nn fer zot rol kouma bizin. Nou finn touletan dir, Pradip inn fek dir, rol gouvernman se azir kouma enn larbit. Ou pa partisip dan zwe adverser. Li, li bizin azir kouma larbit, li ekout toulede, apre li fer zizman, kas omilie. Zame, mwa mo ti lans enn defi dan ADB, avek tou bann dimoun ki ti vini, inkli so Manraj, tou ti laba. Nou dir, si enn dimoun parmi zot kapav dir mwa ki reveni enn tonn kann ena dan sa pei la an 2018, personn pa kone. Ou kapav krwar sa? Bann institision ki pe depans par miliar. Sa misie la kone. Enn dimoun pa'nn leve, hein? Enn dimoun pa'nn leve. Tou sa ekonomis, kontab, dokter ki nou ena laba, ansien travayer ki nou ena, PS ki nou ena, malad ki ti laba, personn pa'nn leve, personn pa kone ki enn tonn kann so reveni. Me si ou pa konn reveni komie, me kouma ou pe pey planter la? Si reveni mem ou pa kone komie li amene. Mo pe dir laverite, zot met sa dan zournal. Ki dan gouvernman, personn pa kone enn tonn kann ki reveni li amene dan sa pei la. E la, kan nou pe koz reveni, nou pe koz reveni matier, matter, kouma disik, bagas, melas. Nou pa pe koz so bann lezot protection ki li done, hein. Nou pa pe koz lanvironnman, nou pa pe koz landscaping, tou sa nou pa pe koze. Nou pe koz kareman seki kann amene dan sa pei la. Personn pa kone. Me si gouvernman pa kone, me kouma nou pou avanse? Alor, lakoz sa, kouma bann bon dimoun, kan ti fer konsiltasion bidzeter e kan ti fer lamars, nou'nn al dir Premie Minis, anfin, lamars li pa ti la, me ti ena so bann reprezantan, nou'nn dir li kouma bon dimoun, nou kone tou dimoun ena febles. Me omwin, apel enn komite, amenn tou liv ki bann cluster ena. Sa vedir, nek amenn liv lizinn disik nou. Parski dan lizinn disik, li nepli disik. Nou bizin konpran ki nou finn pran 7 an, 8 an pou transform lindistri disik dan lindistri kanier. Zordi, lindistri disik pei la. Dan mem plas zeografik, to ena lizinn ki pe prodwir disik blan, disik maron, disik spesio, li pe prodwir etanol, li pe prodwir lalkol, li pe prodwir parfin, li pe prodwir elektrisite, li pe prodwir CMS, li pe prodwir carbon dioxide, tou sa, se enn cluster sa. Enn sel plas kot tou sa pe sorti. Kann pe rantre, e leres tou sa pe sorti depi la. Me tou sa amenn reveni. Bizin kont, bizin ouver liv enn par enn, gete komie larzan pe rantre. Lerla ou kapav kone, be otan kann nou'nn koupe, otan larzan rantre, be enn tonn kann komie. Se sa seki nou dir Premie Minis divan nou, pa pou dir nanye, nek nou pou gete, ou amenn sa, ou fer sa. Si ou sinser dan ou konba kont linzistis, si ou sinser dan ou konba pou amenn linzistis o nivo bann planter, amenn tou sa bann liv la, ouver nou gete. Parski la pa kapav dir ki bann sekre komersial, sekre indistriel, parski la li vinn enn problem ekonomik pou tou dimoun. Li vinn enn problem sosial pou tou dimoun. Ena 20 000 dimoun, 20 000 planter ki'nn touye, ki'nn mor ladan. Li enn zenosid, nou finn dir sa. Ena 12 000 ki pe atann lamor deryer koulwar la. Alor, pou nou, li inportan ki gouvernman amene e fer sa avan le 14. Parski le 14, nou pran desizion pou al dan vilaz partou. Kot tou dimoun, planter kann ki'nn abandonn so terin, nou pou al dir li, ala, ena otan larzan dapre nou li amene, otan to ti bizin peye, e vwala bann dimoun ki responsab si to pa pe gagn larzan, si to fami pa pe gagn manze, si to zanfan pa pe kapav fer seki li bizin. Alor, pou mwa, li tre inportan, nou pe viv dan enn moman tre, tre difisil. Li koumans par kann, li pou vinn lor peser, lerla li pou al lor travayer, zot fini ale, hein, zot preske fini travayer dan pei la. Peser inn anonse. Alor, enn par enn, nou pou fini la. Fini. Mersi. Bien. Avan mo pas mo kamarad Shiraz, mo trouv enn zafer inn atir mo latansion la, dan Le Défi zordi. Minis Lagrikiltir pe dir ou, li pe predir enn lavenir sonb pou lindistri kanier. Demisione, ale. Me si li ena inpe lamour prop, demisione, ale matlo. Rekonet ki ou finn enn fayit dan sa minister la pandan 5 an, e se gras a ou ki azordi lavenir de lindistri kanier, li pe paret sonb. Grav, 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 terib. Alor, mintnan, mo ena leplezir pas nou kamarad Shiraz, ki li tousel avek so lasosiasion, li kontribie omwin 100 000 tonn kann, sinon plis ki sa, dan laprodiksion disik a Lil Moris. Mersi, mersi Pradip. E dabor, osi, mo ti a remersie tou bann kamarad lapres pou zot soutien ki zot amene dan nou rali. E pa ti ena personn pou siport nou, nou ti ena nek nou bann ti planter, me nou fier ki lapres toultan li deryer bann sanvwa. E nou swete ki zot pou kontigne soutenir nou dan nou konba. E ou rapel, mo krwar, nou premie konferans de pres kan nou ti fer isi, nou ti dir ki nou mouvman pena nanye pou fer politik. E nou pe repet li zordi. E seki dimoun inn fer krwar ki sa rali ki nou fer la, li enn konotasion politik zot done, ki, kouma dir, nou pe travay pou bann azan pou adverser. Li pa sa ditou. Okontrer, ena bann azan rezim aktiel ki pe destabiliz nou mouvman. Mem li fer laont, ena bann planter parey dan sitiasion kouma nou. Me selman, ena enn de gro planter ki zot pa dan problem otan. Zot inpe kouma ti baron sikriye. Alor, zot rant dan sa sega la, zot destabiliz nou mouvman ki zot pa pou kapav. Ou kone, dan enn pei, si ou self-appointed leader, ou pa pou fer long semin. To ou tar, dimoun pou denonse. Alor, mo premie zafer ki mo anvi fer eklersir ladan, ki sa bann dimoun ki pe pran, kouma dir, zot mem bann defanser ti planter, se bann fos reprezantan. Pena okenn ladan ki finn travay pandan dezane, kouma mwa, 45 bann ane mo travay pou ti planter. Bann la pa finn travay, e laba osi, mo pa kone si pa par mezavantir ou ki manier nou gagn papa piti osi dan sa mouvman la. Seki ena kot Premie Minis e seki ena kot Ken Arian pou defann ti planter. E bann la, mo pa per pou dir li. Ou kapav fer resers dan bann gro planter, ena plis ki 100 ektar terin. E zot gagn gro kas dan lot fason, ki zot fer bann ekonomi de lesel, zot pa bann ti planter. Aster, ladan osi, ena enn manm ki li sipoze enn manm sindika disik. Mwa, mo gagn kouraz e mo fier pou dir ki mo ti nome pou travay dan sindika disik, me laba toultan mo dir sindika disik, li parey kouma si zot fer literatir Animal Farm. E mo repet li bien, mo kone ki mo pe koze. Bann zafer ti planter, personn pa interese dan sindika disik. Se sa ki mwa, mo gagn kouraz pou demisione, parski laba, kan ou dir bann zafer, bann problem ti planter, bann dimoun ki ansarz, CEO ek bann reprezantan ki an mazorite, zot dir sa pa nou manda. Me zordi to manda sa pou vinn dir ki bizin pran tax ek touris. Montre mwa ki kote ena to manda pou demann sa. To manda, seki ladan to veye ki sa bann rises la, sa bann by-product la, ki li distribie ekitableman. Me sa, zot pa pe fer. Alor, nou, mouvman ti planter, sinpleman, nou problem, se ki bann regilater pa pe fer so travay bien. Tou regilater, SIFB, Sindika Disik, MCIA Control Board, nou mouvman inn gagn enn bann ane. E zot tou kone ki nou revandikasion. E ladan dimoun kone ki nou revandikasion li genuine. Nou kapav prouve ena sif alapwi ki manier seki nou pe demande. Nou pa kapav inbesil koumsa pou dir enn sif ki nou pa kone. La, toulezour nou pe gagn telefonn. MCIA pe telefone. Lezot instans pe telefone, me donn nou sif. Donn nou sif. Me nou pa pou donn nou sif. Apel nou, nou bann reprezantan, nou pe fer enn mouvman depi taler enn an. Nou fer otan konferans de pres, nou sirkil bann dokiman, nou demann bann reynion, personn pa rekonet. Zot rekonet bann dimoun ki azan. Alor sa, nou pa pou dakor, e nou, nou ti a kontan, kouma Pradip inn dir, ziska le 14. Si nou pa pou gagn sa Bann repons la, nou pou pran nou baton pelrin pou al antie Lil Moris, e mo pe dir ou davans, ziska zordi, nou pa enn parti politik, nou pa pou donn mo dord. Me planter kone kot so lintere trouve. Taler la, Mister Sunghoon inn dir enn total, bann gran, gran teknisien pa pe kone. Mo pa kone si pa parmi zot ena kikenn planter. Les mo dir ou dan trwa sif ki planter gagne. Enn planter gagn 650 roupi enn tonn kann pou disik selman. Li gagn 7 roupi 50 pou bagas enn tonn kann. Li gagn 90 roupi. Konbien? 650 roupi pou enn tonn kann kote disik. Li gagn 7 roupi 50 pou bagas, koumadir pou enn tonn kann, li gagn 7 roupi 50. Seki zoli ankor ladan, pou melas, pou enn tonn kann, li gagn pa mem 90 roupi. Kan servi mo melas pou fer rom, 500 ml losion vann 182 roupi. 1 lit rom, mo krwar, 500. 500 roupi, ena pli zoli rom ankor, seki pa de 10 roupi. E planter gagn 90 roupi, alor li inakseptab. Mo donn ou enn lot sif. Ou al tcheke dan bilan finansie MSS. Kan li gagn tou so total larzan pou disik, 7.3 miliar, enn tonn disik inn kout seki ti bizin gagne, 20 360 roupi. Seki li donn planter, 10 200 roupi. Sa se pou lane avan. Pou 17, parski 18, li pa ankor fer bilan. Me mo pe dir ou, si enn organizasion pou roul so bwat, si so depans depas 47, 48, 49%, li bizin ferme. Si mwa mo ti ena enn laboutik ki mo pe roule, e koumadir, mo depans pe vinn 47, 48%, me mo ti pou ferme lontan. Aster mo dir ou kifer li 47%, parski telman zot gonfle bann depans la. Enn sel zafer mo pe dir ou, 56 420 000 roupi. Ou kone ki inn fer? Disik gate zot. Me ki manier disik la inn gate? Kot gate sa? Hein? Aster si inn gate, ki ou'nn fer? Ou'nn vann sa ek bann dimoun ki servi livestock? Eski enn tigit larzan inn rantre, kot inn ale? Me tou sa bann zafer la, MSS ena pou vinn dir. Right? Alor, mwa, mo panse ki ena boukou bann zafer ki planter merite pa pe gagne, lakoz sa ki nou pe demande ki, koumadir, lapres soutenir nou. Ena boukou bann zafer ki otorite nou demande, nou pa pe gagne, me an tan e lie, Pradip, si ena pou donn sa bann sif la, nou pou invite, nou pou donn tou planter bann sif ki mo pe dir. Sa lane la, mo pe dir ou, lakoup pou koumanse dan 10 zour. Le 6, lakoup pe koumanse. Li bon ki zot kone. Ziska ler MSS pa ankor avans enn sif. Kan koup kann planter la, ki li pou gagne? Lane pase, nou ti pey 500, 550 roupi. Apre enn mwa lakoup, ki sindika disik vini dir, mo pou donn 450 roupi. E kan nou ti pe pey 500, 550, alor planter la, li gete kot li pou gagn so kas, pou li top up, pou li donn pou lakoup, koupe sans de transpor. E la, mo pe dir ou, ena de semenn, nou pa ankor kone ki pou arive. Alor, lakoz sa ki nou dir, nou batay, nou ti a kontan zot soutenir nou, e mo pe dir ou davans, partou dan Moris, nou bann ti planter. Kanmem, li pa enn reklam sa ki dimoun pa'nn vini, e la dimoun pe dir, ah, zot gagn 700 dimoun. Me 700 dimoun, 700 reprezantan nou gagne. Sak reprezantan, li reprezant 10, 15, 20 dimoun dan sosiete. Wi, e nou, wi. Alor, li bon, li fer mwa kone ki nou, nou pa ti ena expatriye ladan. Nou bann pei dimoun pou vinn fer, oh, tou bann genuine planter, bann madam ki planter, bann dimoun, ou trouve bann trwaziem az ki ankor li ena karo, li pa neglize sa kalite dimoun la. Enn lot zafer mo pou denonse, ena enn de lasosiasion planter ki bidon. Ena enn parmi, li apel Planters Reform Association de Saline Roy. Mwa, mo enn reprezantan ladan, Kailas enn reprezantan, nou pey 1200 roupi sak lane pou et manm ladan. Li pa defann lintere planter, mo laba depi 2 an, 3 an, mwa depi 10 an, mo ladan. Wi. Mo pa kone si bann lapres inn deza gagn enn rankont ek Misie Roy, ki reprezantan prezidan PRA, kot li vinn revandik kiksoz pou bann ti planter. A mo linsi, kapav si linn fer, zot pou kone. Me sa bann dimoun la, ki zot pe fer, olie zot ed mouvman ti planter dan zot revandikasion, zot, koumadir, enn tipe bann azan, hein, zot pe dekouraz bann planter. Me erezman, dan so group, pena ti planter. Ena boukou bann gro planter. Me ti planter, se so batay ek nou. Or, ena bann zafer ki zot fer demagozi ladan, e ladan, mo ti a kontan si Defi Plus kapav not sa bien. Ena enn ti zafer li mete dan lartik zordi, kot bann konpansasion kan inn peye, SIFB, Sugar Insurance Fund Board, se dan lalwa ki kan li pey enn konpansasion, 1 poursan li al as brokerage fee pou bann sosiete kooperativ ou enn broker. Mo pa krwar ena boukou middlemen zordi dan Moris, me enn de kapav ankor ena. Enn de, nou apel zot middlemen, bann brokers. Alor, dan lalwa SIFB Act, ena ki ninport kan gagn konpansasion, parski bann sosiete kooperativ, bann broker, ramas prim pou peye, e kan ena konpansasion pou peye, zot gagn enn brokerage fee. Alor, Misie Salil Roy, so papa mem ti enn gran broker, aster li dekouver ki broker fee pa existe. Me li bel e bien existe, e pou fer ti reket Defi Plus, Defi Kotidien, nek chek li ek SIFB, so direkter, bann la pou dir ou ki pena nanye sinis ladan ki bann sosiete ou bann broker pe pran, se seki ena provizion dan lalwa. Alor, mo osi mo dir zot mersi pou soutenir nou azanda, e nou pena ankor boukou bann zafer pou fer avan. Ou kone, ti planter toultan finn lager. Ti planter inn lager pou gagn 78-22. Ti 80-20. Ti planter ankor inn lager boukou bann zafer pou nou gagn bann zafer ki gouvernman inn donn nou kom sibsid. Alor, nou batay pa pou fini la, e nou an politik, nou pou al ziska lafin, ziska nou gagn nou 2500. La, si ou al dan enpe lakanpagn, vinn kot mwa, dan mo lakaz, ou trouv enn pavion. Ena boukou dimoun, li met dan so lakaz enn pavion, 2500 latonn kann. E sa batay la pou kontigne ziska nou pou gagne. Mersi bien. Bien, voilà, les amis, maintenant, si vous avez des questions, nous pouvons. Mo trouv sa enn tipe drol. Misie Roy ki swadizan koz an faver ti planter, li pe atak bann sosiete kooperativ. Ena 144 sosiete kooperativ dan Moris ki regroup bann ti planter. Li pe atak sa bann sosiete kooperativ la, lor brokerage fee ki legalman zot gagn drwa gagne. Li dan Act. Dan lalwa, ena. Me selman, kom ansien prezidan, mo krwar si pa tronpe, de sindika disik, li pa trouve ki sindika disik, NCIA. Sindika NCIA osi, li pa trouve ki sindika disik pe detourn 5000 roupi par latonn disik, pe met dan pos bann rafiner. Sa pa so lalit sa, li pa so konba. So konba se sa brokerage fee ki bann sosiete kooperativ gagne la. Legalman. Legalman. Ay, bann dimoun ki pe rat zot lobzektif, zot target. Apre sa, bann Maharaja lepok East India Company. Wi, se pa bann Angle ki ti konkerir li, se bann Maharaja ki ti al donn bann Angle Lenn lor plato. Sa se enn Maharaja sa. Donk, enn eklersisman, mwa, par rapor a zot premie konferans de pres. for ki zot ti fer dan Sin-Zorz isi, wi, zot ti vini bann sif alakwi, wi, ti denons sa zafer 3 miliar. Wi. Sa landime, wi, sindika distrik ti vinn denons sa. Wi. E kot sa, sa finn debous lor kwa sa? Ah be, samem ki nou'nn ekrir dan nou let ki nou donn sindika distrik le 22. Wi. Nou finn met li nwar sir blan, nou finn signe, nou pa finn per nou. Si sindika distrik anvi pourswiv nou, pourswiv. Non, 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 eski zot pran aksion sindika distrik kont zot, ouswa? Taler la, kouma dir twa o debi de la konferans de pres, nou pe atann zot repons, zot tchouk tchouk. Zot ti dir, zot pou pran lavi legal e zot pou fer. Zot pe menas nou ki zot kapav pran bann aksion legal kont nou divan. Pou ena bann konsekans. Me la nou ekrir twa, nou pe dir twa, to'nn pey 5000 roupi, to'nn detourn larzan ti planter, 5000 roupi la to'nn disip, to'nn met sa dan pos rafiner, larzan ti bizin vinn dan pos ti planter. Nou pe dir twa, donn nou kontra ki to finn signe ek bann rafiner. Tou sa bann zafer ki'nn pey la, li ilegal. Nou ena informasion kouma li ilegal. Akoz sa, nou pe dir gouvernman, met komision lanket. Kan pou met komision lanket, nou pou vinn depoze nou. Nou pou vinn dir, nou pou dir li piblikman. Mo donn ou enn lot lexanp. Landime nou rali. Enn rali le 22. Wi, le 22. Le 23, CEO MSS telefonn MCAF. Li dir, donn li enn randevou ek bann direkter, li pou vinn explik enn tipe bann zafer, petet nou pa pe konpran. Me CEO inn nome, taler gagn sink bann ane. Sink bann ane, to pa kone MCAF, pa kone MCAF ena 155, 144 sosiete aktiv, kooperativ, nou ena 8000 manm ki ar nou, nou pe fer apepre 400 000 tonn kann, hein, 30 000, 35 000 tonn disik nou pe fer. Aster ki, kan laflam ti planter inn leve kont MSS, li anvi zwenn nou. E zot pe donn bann dezinformasion partou, partou kot ena sa. Ex-prezidan, Misie Sookoon, ti prezidan MSS. Right? Mo ti laba mo osi. Me kouma mo pe dir, nanye pa deside pou ti planter laba. Okontrer, nou gagn lager. Nou gagn lager, e tou zafer ki nou kont. Ala mo pe dir li zordi, otman, li kapav vinn kestionn mwa. Ena bann zafer zot fer signe ek vis-prezidan, prezidan pa signe. Pou inplimant kiksoz ki nou pa dakor, alor zot dir vis-prezidan signe pou zot kapav de lavan. Me sa la ki ti prezidan sa? Ou ti prezidan ou? Ena 22 manm lor sa konsey, MSS, to al gete pandan le 20 dernie lane, kan prezidan, li enn ti planter, kisannla ki vis-prezidan? To vinn. Antandi. Se bann baron, an gro, se bann baron la ki sign tou. La, mo donn telman azout seki pe dir la. Nou fek pey pou lakoup 2018, nou fek pey refining fee. Wi. Kisannla inn sign sa? Lotorizasion, kisannla inn done? Mo les sindika disik reponn, nou, nou kone kisannla inn signe. Me pena enn board sa, pena enn komite, pa komite, pa sa. Se enn board komik sa, komiko. Sa, non, non, dan tou zafer, pena enn board. Wi. Wi. Le board inn dakor pou donn laval, swa. Be, so, board la mem pa bon, kouma nou pe explike, sa board la inn kree an 1967. Depi 1951, ena 14 baron ki asiz ladan, ki ti pe reprezant 14 sikriye. Avek ena kat gro planter ek ena kat ti planter. Zordi, ena res zis trwa lizinn. Me 14 baron pe ankor asize dan board la. Wi, non, me ki desizion to pou gagn an faver ti planter? Non, dan so fondamantal. Alor, sa vedir, o total, konbien manm ena, konbien? 22. 14, 4, 4. 14 baron. Wi. Kat ti planter, kat ti planter, kat gro planter. Kat gro planter. Toutaler, zot dir le 14 zin, zot pou koumans fer zot pelerinaz, so pelerinaz la, kan li pou fini? Sa, kan tou dimoun fini konpran. Se enn zafer ki kapav fini alavey eleksion, sa? Non, li pa pou fini osi lontan ki nou pa satisfe, ki nou pa gagn nou 2500 roupi latonn kann. Ek lezeleksion, li pa enn anze pou nou. Li pa enn target pou nou. Batay la traverse. Dakor? Si nou gagn nou larzan avan eleksion zeneral, tan mie. Si nou pa gagne, nou kontigne. Nou kontigne. Dayer, kote lopozision, ena enn lider finn anons li pran pozision lor la. Me li, Zol, li bon to kone sindika disik. Li enn lorganizasion, asosiasion de tou bann planter kann sa. Me selman, so zestion alinteryer, Li pa redize lor enn sindika. Li plis parey, kouma dir, li enn konpagni. Vedir dimoun ki ena pli boukou disik, li ena pli boukou reprezantasion. To pe konpran? A linteryer di sindika, seki apel so konpozision, so executive committee andan, ladan to ena, savedir to ena nef. De gro planter, de ti planter, tou zot mem. Wi, de gro planter, de ti planter, leres, se bann corporate. Me sa depi lontan, zot deza fini denons sa, non? Me sa, wi, to ena, mo dir enn zafer. Si nou pe denons sa, zordi ki fer? Parski zordi nou pe al ver bann zour de vache maigre. Wi. Kan ti ena, tou dimoun ti pe gagn zot lavi trankil. Wi. Pa ti ena okenn problem. Me azordi, kan lindistri la, tomem to pe dir lindistri la pe al mor e ti planter so reveni pe diminie, me twa to reveni pe ogmante. Be nou bizin poz kestion. Li pa posib. To kone, zot sifte reveni la. Kan zot sifte reveni, me reveni disik la tonbe. To konpran? Get sa, zordi la, nou pe koze, minis, tousala pe rant dan sa zafer la. Minis la, li, pou koumanse, li kontab kot Alteo. Demin li perdi travay, li pou al Alteo, li pou al travay. Li pou al viza laba. Li pe dir twa, lor marse mondial, pri disik pe bese, pe vinn 8800 roupi. Me li pa pe dir twa ki disik. Li pe indwir lapopilasion, leres se disik blan rafine. Ki 8800 roupi, sa osi li pa 8800. Li preske 12 000 roupi latonn, si al verifie lor London 5. Li 12 000 roupi. E disik spesial, nou export 130 000 tonn disik spesial. Sa disik spesial la, li vann 750 a 800 dolar latonn. Me kifer pe vinn dir nou disik so pri pe bese zis lor pri disik blan? Li pa korek. Ouver liv, met lor latab, nou gete. Ledikasion gratis pa dan nou, non. Sa ki fer zot. Nou pe viv enn sitiasion parey, dite. Lepok dite ferme, dite trene, ferme, dite. Azordi, Sinwa pe vini avek konbien milion pou aste, pe replant dite. Wi, wi. Me sa, li bon, to koz sa, me sa model la osi pa bon. Parski li pou fer twa vinn enn planter, apre to vann tou to bann prodwi avek sa bann kouyon la, mo krwar zot pey 17, 18 roupi 1 kilo dite. Sa li enn lot deba. Wi, li enn lot deba. Model la fini parey. Pou nou, le model sik, se fini. Wi. Se le model kann. Kann. Wi, wi. To donn nou 2500, nou ranpli ar sa. Korek? Pa nek vini fer komite, lamem aksionarya ti mete dan MSS, 370 milion. Kot sa inn ale? Dan ki liv sa finn ale? Ziska zordi, zot pa kapav explike. Vi lasitiasion aktiel, konbien letan zot donn lindistri kanier, sikriyer? Kouma li ete la? Lindistri kanier pou existe dan Lil Moris. Lindistri sikriyer, dan lafason ki li organize, si li kontigne al koumsa, li pou al soufler. Me lindistri kanier, li pou kontigne existe, e mem kan bann baron pou fini vann tou zot later avek bann Eropeen an Fort Mayores, bann ti planter pou kontigne fer kann dan sa pei. Pou kontigne. Mo pe dir ou azordi, mwa, pou gete. Donk, se pa osi sonb ke le minis pe dir. Non, li pe sant zistwar. Al get ki Chevrot pe dir. Li zom tablisman li. Exactement. Al dir pa zom ti planter. Donk, fo mem pa pran kont de sa. Nek mo dir, zot ena tou fasilite transpor. Right? Nek al get ki kalite terin Alteo pe prepare pou kiltive la, li pou kiltive an out. Nek al gete. Aster mo donn ou enn lot lexanp. E mo dir deza enn fwa dan enn konferans de pres. Tou dimoun kone lontan, tablisman ti pe donn marginal land, sa enn ki nou apel meteye. Savedir ou gagn enn arpan, de arpan, trwa arpan. Lontan, planter, travayer ti pe gagne. Kan boom disik inn vini, artizan ek manager osi inn koumans gagne. Lerla, ti planter pa'nn gagne. Ale, sa enn senario. Aster la, boul inn vire. E mo'nn redir, si zordi Medine inn ferme, lakoz planter finn abandonn terin e an parti Medine inn sifte. Right. Wi, ena lot proze. Alor, Alteo, seki zot pe fer aster la, pou li pa tom dan petrin parey enn zour, si sa kontigne, li pe dir planter, be donn mwa to karo bare. Enn tipe, medium planter, li dir 40 arpan, 30 arpan, to ena, to pe gagn problem, to pena maindev, to pena la. Korek, mo fer total management, mo donn twa enn rent. Zot tou, terin mo pa kone, me seki mo pe dir ou, mo bann planter, enn de dimoun inn dir mwa Alteo inn ekrir zot pou fer sa. Me ou trouve, kan bann la pe desid sa, pena lavenir kannier dan Moris. Hein? Me selman, seki zot fer, zot pa pe distribie. Zot dir nou pe lager. Me si tou planter donn zot bay, aret lager. Li pou tap tou larzan la kot mem li. E li pe dir, lindistri la pe mor. Me kifer li pa fer tou sa kontra la? Kolonizasion. Nou ena lekol dimans. Kolonizasion. Nou ena lekol dimans, pa la. Non, kan li ena boukou larzan. Sa ve dir kolonizasion, pe revini. Si gagn enn bon regilater, hein, li pou depas nou revandikasion. E si zot le enn zour, si zot lib apremidi, vinn bwar enn tas dite ar nou, pratik pou montre zot konbien. Apre le 14, le 14, wi, nou pou rann li piblik. Nou pou rann nou kalkil piblik. Non, ena enn kestion, mo ale. Yes. Bon, si sa mouvman ti planter la, pou tou bann gro gro latet la, pa bann, bann, Premierman, se bann ti planter. Bann ti planter avek gro latet. Zanfan ti planter, ki bann intelektiel zordi la. Non, me mwa, mo ena kann. Wi, nou tou ki Enn sel kestion, pa mo kone, mo kone bann dimoun zot reflesi, ki sa, ki pa, ki Ramdari, mo konn Ramdari, mo konn Ramdari, Ramdari koz bann gran koze, mo dir, we, sa, li koz bien. E dan kot sa mouvman la pou ale, ziskou sa mouvman la pou ale? Ziska li pont 2500. Non, non, odela de sa. Parski nou pe pans, an angle apel sa in a holistic manner. Nou pe pans dan enn fason bien holistik, inkliziv, ki pou pran tou bann ti planter, e nou pou gete ki sa bann ti planter la, zot form enn nouvo lepin dorsal dan nou lekonomi. Parski nou kone kot sa lekonomi la pe ale. Lor kote agrikol sirtou, mo pe koze, pa zis kann. Pa zis kann. Nou lobzektif a lavenir, se rasanble tou bann elver, bann planter legim, bann peser, e bann seki dan fler, par exanp. Donk, tou seki ete dan lagrikiltir ki konsern bann ti dimoun, bann dimoun ki pena mwayin, nou pou grandi sa lorganizasion la, pou regroup tou lemond, pou fer enn nouvo platform agrikol ki evantielman apre, nou pou vinn koz lor, mo pa pe koz lor food security, me mo pe koz lor lotosifizans agrikol pou Lil Moris. Vwala. Mersi. Apre,